how to use the verb I speak, I talk, μιλάω, in everyday sentences. In the present, future, and past tenses. The present tense. I speak. μιλάω. You speak, singular. μιλάς. He, she, or it speaks. μιλάει. We speak. μιλάμε. You speak, plural form. μιλάτε. They speak. μιλάνε. Here are some sample sentences in the present tense. I speak Greek every day. μιλάω ελληνικά κάθε μέρα. Are you talking with your friend now? μιλάς με τη φίλη σου τώρα? She talks a lot in class. μιλάει πολύ στην τάξη. We talk on the phone often. μιλάμε στο τηλέφωνο συχνά. Do you speak Greek in class? μιλάτε ελληνικά στην τάξη? They are talking about their work. μιλάνε για την δουλειά τους. The future tense with the particle θα. I will speak. θα μιλήσω. You will speak, singular. θα μιλήσεις. He, she, or it will speak. θα μιλήσει. We will speak. θα μιλήσουμε. You will speak, plural form. θα μιλήσετε. They will speak. θα μιλήσουν. Here are some sample sentences in the future tense. I will speak Greek tomorrow. θα μιλήσω ελληνικά αύριο. Will you talk with your friend later? θα μιλήσεις με τη φίλη σου αργότερα? He will speak in class today. θα μιλήσει στην τάξη σήμερα. We will talk on the phone this evening. θα μιλήσουμε στο τηλέφωνο το βράδυ. Will you speak Greek in class? θα μιλήσετε ελληνικά στην τάξη? They will talk about the schedule tomorrow. θα μιλήσουν για το πρόγραμμα αύριο. The past tense. I spoke. μίλησα. You spoke, singular. μίλησες. He, she, or it spoke. μίλησε. We spoke. μιλήσαμε. You spoke, plural form. μιλήσατε. They spoke. μίλησαν. I spoke Greek yesterday. μίλησα ελληνικά χθες. Did you talk with your friend in the morning? μίλησες με τη φίλη σου το πρωί. He spoke in class today. μίλησε στην τάξη σήμερα. We talked on the phone in the evening. μιλήσαμε στο τηλέφωνο το βράδυ. Did you speak Greek in class?
Μιλήσατε ελληνικά στην τάξη? They talked about the project yesterday. Μίλησαν για το project χθες. Γεια σας. My name is George Lambrou, and thank you for practicing with 1 Hour Language. Check out the next video in the series for more practice.